Waduh. Gawat. Yuh, yuh. Sonari sonon. Mau dibikin paret dari belakang, nggak ada yang ngasih tanahnya. Eh, sondia baenon. Iya, sonari bujuk ma i pudi ase lean tanona. Kan itu. Kan ngalawi bakia paret isi. Manjalo ganti rugi, mana ada ganti rugi? Halak ni pudian, pudi jabu on ma sude. Na masih labo paret. Waduh. Yuh. Gawat mon. Hah? Apanya hancur? Udah, udah mau.